Вай воша Ислам АллахӀага сатувсаш вар из. Из мел вовзачо цунна деш дола тешал, укхаза хьужаре яьй, укхаза маьждиг даьд, цига гӀо даьд, долг доацачун долг дӀакъайлад, къеча нахага хьежав, ше дӀалуш долаш дола сагӀа, дӀалуш дола хӀама тӀехьа, из дӀаваьнначул тӀехьагӀа хӀанз мара хьагуча ца доалаш. Да ма ала, аьннадар сога. ДӀа деша воагӀаш вола мутаӀалим, да ма ала, хьона сона мара ховш дац хьона ер. Аз Даьла духьа даьд ер оалаш, эггара дезагӀа долаш дола, эггара чӀоагӀа ихлас Даьла духьа долга хьабелгалдоал-кх вайна цо денна долаш дола сагӀа, цо даь долаш дола дина гӀо. «وترجون من الله», йоах АллахӀа. Шо АллахӀага сатувсаш да, йоах. Ер дуне дезац шоана, шоана къематди деза, шо къематди лохаш да. «ما لا يرجون», бакъда, йоах, царна дезац шоана из, йоах. Цар лохаш да оаш дола хӀама, лохаш да шо, сатувсаш да шо. ХӀана аьлча цу моастагӀаша дезар дуне да. Из дуне бахьан саг вувц цар. Бехк боацача сага цӀий Ӏодохийт цар тахан ислам, уж боабарах тара, уж лозабарах тара. Даьла моастагӀашта царна деза, йоах, дуне, а шоана къематди деза, йоах АллахӀа. Цудухьа моллагӀа хӀама бала сагото тӀакхаьчача бусалба нах боха мегаргбац. ХӀана аьлча шайтӀа а цун эскар дий, уж моастагӀий бий, ислама тӀакхайда, царца вежарашта тӀакхайда болаш бола моастагӀаша дезар из да, цу шайтӀа дезар из да. Цар зулам ду, фитнат ду, нах боабу хӀана, «ليحزن الذين آمنوا», йоах АллахӀа Къуръан тӀа. Иман дилла болаш бола нах, уж гӀайгӀане гӀоргболаш. Уж гӀайгӀане гӀоргболаш. Дин дӀадаккха, ислам дин дӀадаккха, бусалба нах дӀатоӀабе, нах боабу цар. Хьа саг вийначул тӀехьагӀа дог деха, гӀайгӀане ваха саго, дӀа болх беш волчо болх бутаргболаш, Ӏилма Ӏомадеш волчо Ӏилма дутаргдолаш. Цхьа базар еш, из базар Даьла наькъа тӀа, маьждиг деш метте, кхыча ахча дӀатӀатохийташ волчо из базар ютаргйолаш. Массавар чу а ваха, Ӏоховргволаш, даӀват деш волчо даӀват дутаргдолаш, эггара даӀват деш хӀама хиларгдолаш, эггара дикагӀа бараш. Эггара денал дерригаш дикагӀа болаш бола вежарий, хьона юхера дӀаболалуш латт, бакъача ден дӀаухаш латт, аьнна даӀват дечо. Ший даӀват дутаргдолаш, шайтӀа наькъа уж дошода, йоах АллахӀа. Доха ма дохалаш, гӀайгӀане ма гӀолаш, шоай хьатӀалаьца никъ дӀахьолаш. Тахан дӀакхалха ислами лаьтта тӀа цо хьайийтта хьужаре я, ер маьждиг да ер. Всем ассаламу алейкум. Сейчас мы совершим умру за нашего брата Исламбека, которого Аллах забрал к себе. Несколько лет назад этот брат оплатил исламское обучение пяти братьям и сёстрам. И спустя несколько лет мы узнали об этом. По поручению брата Исмаила мы решили совершить умру за него, раздать финики в мечети Аль-Харам и также поставить Коран от его имени в самом лучшем клочке этого дунья, где дела увеличиваются. И это яркий пример того, когда ты делаешь то, что между тобой и Аллахом, и Аллах возвышает тебя после твоей смерти. Когда люди говорят о твоих благих делах, что становится свидетельством за тебя в судный день. Пусть Аллах помилует нашего брата Исламбека и дарует ему джаннат аль-Фирдаус. И всё, что он делал, он непременно найдёт у Аллаха, потому что, как сказал имам Малик, всё, что сделано ради Аллаха, никогда не пропадёт.